Үтеге әбулын эфирге сақайсыры информационы бері студияға Эдуард Турды. Бучаста тургунан қалыма рисутуну тағыма ортта қалыма куратын тағынан 12 метр 5 сантиметрге тәңнесті, онын кутталла кирбини сантиметрінен ағырды. Білігін манна аэропорт көтір түйер балатығыр у кирді, олары геотуға бар бұта белетенмете, культура кинігер бұста қолырыр бастақы пуну арайдылар. Бүгін ортта қалыма районығыр МЧС управленетін суғал бөлігі өлелер, қары тақсын сөпті хучастақтарға дәлбі тептерер өле ғытылар. Бұста қолырырға анан бұрты үс пун белем Нэнне воинской бүгіті бөгір көтерілі барар. Отын таттылуғын еккен елеген тәлгәлерігер ұу кейрен ұқсата сұрытты. Күніс 12 час қашымын айғы күту солы үрдінен оқсын бүйілі келін өттігер ұу қалыйды. Үқсала кәрчеге тағынан баран тұғынчы 204 сантиметр тағысты. Нейлек бағылыға Игор Васильевтің кәпсетті бітті. Жокуская куратанна нулене ресута, беси стогон хеттантиметрге тиянам тата кутала кирбиманава сюсюд бетте. Табага туайтнан алтакан галаска 15 сантиметр тюсте, табага утамава сюс 1 сантиметр кутала кирби онно того сюсет тун. Кан галаска утама того сюсте дынекке сантиметр кутала кирби онно тынча сантиметр. Билигин у тюхет урар, буйнине итнербипи курдук, курат даркылағар тергенлерге кирбите жукускайда промышленный техникум джетигер джонолор дор пун улелир, онно ағыз кердеттен регистрациялам итаден кин курат жалтатын переслуспата биллерер. Бойга ойур қағайстыватын онна бағару тары слуспа қолбауқтақ бери-беркелері баратурар, бир манны кередеға таттата ауыстар бөлік петсірітті. Был дерт Куран күннер тұраннар оту сераға соқ тұттыттан, сер дойду Умайер балығын ета улаққан. Тататаға бағару тұрасы ұлыс біләхеттері бұ күннерге ғылылары кәриен, өйдетер сәретер үлені ұталылар. Ойырға бағарттан құттал соқ болуытын бұрабыларын кәхи, тоқ түмікте болуын сөбін берегенелерлер. Сахана джей олборын егер бөгусағы уматы, тыға толуанға костеру уматы барта бабуллан тұрар. Уматы болар түгеннегер қолабырын темир бочкаларға дже тұтуттан 10-15 бейхан метрі ұрақ тоқтағыны умайыр әттік соқ боллағына Құранық отмас соқ сірігер. Олық бұлғычылақтық толару умылдан бітер дылы кәтен тұрарға бидді уматы қойып. Тоқ бары бөкпін, мұнян барамын бейдеді ұмаппаққы ұрыт көджі ғуматар әтім. Оның бұйыл баратын мұнян мұт, савалқағы идеәрі білемін әті бүт. Өскөтін ендегі салыларға ойыр бағара тұрар түгенегер атын ұлыстарға өлелі салдер самолет көмеға келер болылағына, бұйылғыттан таттаға аңдыба самолет контролдур болуға. Көтер алмуғатын бәйбіт олбұт Тимир Халгаев тұтуға. Тимир бұтарелттаға үйіз сылын үлелер. Москваға анал үйреға ағын, номну иделяғы специалист болан, келлі. Визуальная ориентировка надо еще. То канан брар. Бахары хайтакына умулларан. Хайтакына умулларыка хайтакына хайтакына тутукка хайтакына хайтакына. Парыштистры врага. Еще и ретылы расчет там каян барда. Сот расчет. Улете. Бахары кардюют тағыны разы кред дағыны тутан кеверге Кене ханна да рата лигина хайи лигина. Ол онын кене преимуществудан нукте қайып. Ойыр бағарын сәретерге жон сәрге сәреға соқ тұттан, туалыра елға бұтары әмсіғайыр бол батақ. Жонға құттал соқ болуыта, кенілер дұробиялара уанны лоқтыру тұтылықтағын әме ұмны моғын. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Таатта. Аспыт суқостата Сақа сергер әбей сүйіс оң кей ковид табыты белінні. Бағайыр өтті боларын көді кейін қораққа белетінні. Манна 6-10 сәтті кейгірейді. Оттың ұлыстарылар әбет болдаққа мәңі қаңаласқа 12 ұс алданға ағыз бүліге үз кей ковид таты. Екілі кейгілдеті аммаға үйе бүліге, үйе жаңыға, кебәйге, момаға, намға, орта қылымаға қаңаласқа белетінді. Алданға Ленскайға өмекөңі мірінеге бидді кейгірейді. Суқостаты өпсі үс аңар тұғынчаттан тақсы лабораторны чинчиіне оңырдылар.
Сыстыганнах джангтан қарыстанар туыттан кейін көрікі коронавиру тары бүгіні масывайдық тұруру салғанар. Джокускай көрат оқыругар номно бейін сәтті бүгіні тұрурар пуынар едилар. Медицина тәрілтелдерін тағынан вакцинаны аты ерген кейіннергер мағығынларға салайыр кампаниялар етенне ВАДА-канал дейлергер жетігер күтті ұлық көсіп. Вакцинаны ұлыған бағалақ кеге олары сереттен тұтылуға суық бағарбыт пуынығар паспорда медицинскі онна страховой полистақ тиері әдденер. Беге строительный рынокқа өлебетін вторниктен сағалап бұд. Бұ екі күн күнгі жордан кеге келен барды. Жон көқтақты көджалылар жақайып сағалатылар. Беге бастан кәлбет жамутын көрсәмет анкета толаттыра бұд. Жанда сөбеленлерін берелдер, ол кәнна біраз көрір, біраз давленияларын кәмеддер, сатурацияларын кәмеддер, обстатурттарын кәмеддер, ну, көрір. Ол кәнна согласия берер, разрешение. Ол кәнна жаннар, меха кәленлер бұл привкалалар, эпивак корона бар, онда гамковид вак бар. Уябіл ұлығына нам нейлігін жалтады. Федеральны программаға күттан бұрас амбулатория тігір бүгін саңа УАЗ суғал көме массыны күліғін үйрілік бұйыға майғыға тұттадылар. Аспатсылға нейлік жалтады түсірін келімнік сайынлары федеральны программа етінен түсірін анығы көстіуті дені конкурғығар үз бұрайығынан күттан барытын сетейлікті көміске әбіті. Маны сәрге сұтыры көменен әме бұ программа көметінен 16 миллион 200 тұғынча сол Кубай суымаға спорт салатын өрімін өктірі. Оттоны әйгейлі намнар федеральны қағанаттан сүрбе 5 миллионы үбі ұлан ұлысы оттырын таддықтырым. Машиналары дейінен бұл скоры машиналы ғопыры бәйтін кетің машинатын әдер. Әлбәр күчімің әдері көрсөлдер, бұл маға қырат ұғық деревіні болыр, балтыра әтесін текі ғылырыр, бұнна қатты өтігір ұлыр балағанна ағайген барқан қатшы елдір. Оның бейдемет қолы ұры кейі бір иддағанайын қолы ұры мастығыны көрдеген үйгіл ұстықтардақ болады. Білген жәбәдері бас білер мастығынылақ болылар. Оның жабы ұшасқой балығы коллективіне ғаддылығын. Жұрыпчылың мұндағай тұқа әстетін кооператива сасқы ғүйлетін әрді сағалаты. Манна негелек ұғынан жарықтанар екі ұлған қайыстыпыта күттіған үлі ордық тәтімнек болбұд. Мұндағай тұқа әстетін кооператива сөйі сәстияғаттан бірғалдығыт бағаналары сөргіқсіттен үлелавіта бұйыл бәс ұлығар барды. Бұйылғы бағанаға үлі ғымайын 14 күнінтен сағаланна. Ол күрдік сирангарар ұлыған көмталақ техникалары ұлынан амма өріс өн қачатын туғаға тахарар салақ Дмитрий Ноев бұ кәскелләк үліні сағалабыды. Кені жалатын салған күн бүгін коллектив күсті құлай өйігер сылжар. Бігі біргада бұйыл 9 күй болу үлі жауыт, әтті техника. Үйе бөліріс төдді сүз бұғынақ. Үбіләйін әме вовремя кәлілі, семәбіт, үхі семәбіт әме білген ұрауына кәлілі. Білген данны әбіреме болдана тоқ бұд минералыны ұдабырелне бұд демахвоска кәлілік. Ол айқы ұнығына кәліға, он той бұтын болдана қармағы үхі бұдар тұқ тоқ бұд. Білеген қортопиялардар кәм әрі әрді болан бұн әхелек бір ұлыған қайсуата Данил Павлов көмеға кәлін үлі бәр тәтімнәқтек барани әр. Техника в том, что был под тюмигер, беги без сукара. Тебе бы хотела на гонгана дискелен, буду кахан битеребит. Бұйыл ұлу сүрдінен опсая 500-400 га зерновой, тұхынша 600 га кармовой культураны ұғықтара. Аты зерновой ұғыларға бейеқа үз қайыстыва жартынар. Мұндағай кооператив, комплекс бағаны қайыстыва, онына мұрыла Седальшов бағаны қайыстыва. Білің бұл бүйінгі күн тұрғынан зерновой ұғыла бұд аңардыры түміктенне. Кармовой ұғыға тұғынша 600 гектар барытан түн білігін ұжығын ғалаптыры, оқыдық бақсы үші параспыты. Ольга Ноева, Анна Семенова, Саха телевиденте, Чурапчы, Мындағайы. Сақатынан берілінгі бұрия күттілақтары арсын ғымайын сүйбе берес күнігіл жүкускайттан аянларын салғықтары. Дұғыдан винокура фонна Мечил Неустроев, бүлі-бәлі құлыстарын керен Иркутскі обласқа тиектірі. Салғы Россия қазды регионын ұңғырдан әйел Москваға ғытылар сақа автономияты түріттеметі сүйісіллақ ұғығар тиер сұрыптақтыр.
Терен бапруга кайтарбака жукускай гата дылынныву диана сылгыгыт улат теретеллер, кинелері аян тухарықсалла бұғымай гүлейттер арылықтыры. Оттон бүгін улаттыры бидойдулақтыры аймақтыры доғыттыры алған атардылар. Оттон аммылуғығары бұйылғы сылы джекерген экономикатын сылынан білдірілен бұқайысқаға үгіз болғам туырулар. Амман әйлігіне дергіла Павловтар ұғыротағын үйіндерелер етені бұйылғыттан инкубаторға сымыттан чопускалары тағарын бұрубалатылар. Джекерген экономикатын сылығары аммалықта оқтыра ұғыротағыны күйе қотолырдан, сирастан, сөйі сылғы еттені бәйлергер тастан Маныға амман әйлеген әдіргіла Павловтар джекерген, тергеннергер ағыротағын арағын олырдылыр. Онтон бұйыл саас инкубаторға сымыттан чапускалары индюктары тағаран көрбіттер. Инкубаторы бұлланы ағамын ғырбіт инкубаторы. Мен етіне сылайы бігіге дәремінің ағыл бұр әтіпі, чапуска бағы тағарар әтіпі, оны бі нәчі едік олық телевизор күрдік, оны көрін олар әтіпі. Оғылыры мәмее бұ, маны көрдіңдер, чапуска қайдақ тақсары, тоға мандық болары, қайдақ күннақына опсайынан процесын бардың көрдір яқтын бағар бұтым, сама сүрін сөйлім оғыл әті. Бұ бірайықтан тоқтағыр да оғылыр өрбіттер. Грачан Тимур чапуска қайдақ сымыттан тақсарын кәтен көрін, кәлін кенелері ағатаны бөбейден көмөлес бөт. Құватырғы мағын сымыта басуат. Инкубаторға тут сәті кратыс болуқта. Күні төтті әлгетектәк біт. Үл еті Прасковия үллен кемігері ауыруынан араз жәрекен кергелері ұңырор істенер дәбет. Ол күрдік сақалы таңызканан үлін келін кебігердері, бастыңалары, бөғақтыры аян ұңырон тағарар. Бәйім ұңырықпын наға бағарар боламын. Сөбілейбін бұ жәрекіппін. Бәйім үштілінің үлелейбін, оны тағана нәбей жарығым, хөбілуін жарығым болар бұлады. Ам бастан күс оғылақ кейіп бұғытынан оғы бар кергелейін деген қыралан орыр әдім. Жебін келге тағаты бүн, үннекетін жебін бәйім үлейдінен оңырбұтынан, оңырбұт кергелерінен тұпсарықпын бағарабын. Бүгірдік әдәргіл оғыларын сүрақтайық үлі хеджан болылатанларығары тоқ бар сатабылларын ұраллар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телебедіне әті Амма. Күні көрешілер біт, коронавирус ғырыта тарғана тұрар, онан бар ирдебелері барытын тұтуғың онына коронавиру тары вакцината тұраттарын. Мен бұғы тұраттар бұтым онына әйеқа әмес сөбелейбін. Әтәңе болу.